Инфляция в Украине в этом году может достичь 10%. Такой прогноз обнародовал Всемирный банк в последнем экономическом обзоре. Напомню, ранее Всемирный банк прогнозировал рост цен на уровне 8,5%. Как объяснила ведущий экономист финансовой организации Анастасия Головач, изменение прогноза связано с увеличением минимальной заработной платы. При этом специалист отметила, что улучшить этот показатель можно ускорением реформ. Реформи необхідні саме зараз, оскільки відновлення макроекономічної рівноваги є критичним. Прискорення темпів економічного зростання в середньостроковій перспективі до 4% може допомогти зробити це зростання відчутним для українців. Таким чином, щоб показники бідності почали нарешті знижуватися.